Ragazzi, prima di iniziare col video vi ricordo che ogni lunedì e venerdì sono in live sul mio sito Viola alle 21:15. Mi raccomando, mettetevi la sveglia e non mancate. E ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo video, io sono Falco, benvenuti ragazzi in questo nuovo video di Spider-Man 1 Remastered PC. Oggi ragazzi siamo qua per fare tutte quante le stazioni di ricerca della mappa, insomma, siamo qua per completare tutte quante le missioni di ricerca. Dato che sono un bel po', mi sa che questo video sarà un po' lungo, comunque ho questo presentimento, poi magari durerà anche poco. Ma prima di iniziare con il video vi ricordo di lasciare un bel like, iscrivetevi, attivate le campanelline e come sempre vi auguro una buona visione. Prima di iniziare col video ragazzi una cosa, mi raccomando iscrivetevi al canale, attivate la campanellina per ricevere tutte le news per quanto riguarda il mio canale, dopodiché lasciate un bel mi piace. Detto questo vi lascio con il video e buona visione. Allora ragazzi, che dire, io direi di andare al primo senza perdere altro tempo perché ragazzi secondo me questo video sarà un po' lungo perché sono tante stazioni di ricerca, cioè ragazzi guardate 1, 2, 3, 4, 5, cioè veramente ragazzi sono infinite, cioè più di 5 sono infinite, veramente sono infinite e comunque anche all'arrivarci ci vuole un bel po' di tempo, quindi diciamo che va un po' così. Allora, vediamo un pochettino la prima stazione di ricerca cosa ci richiede, insomma. 1043. We have an active hostage situation involving a bus. Mobilize on Garvey Park. Over. Ok. Abbiamo. This station may be safe, because it's helping test an Oscorp military application, cloaking tech. But I don't love using armed drones to test in. Someone might get hurt. Not if I'm the one who tests it. Let's see if I can integrate the cloaking tech with my suit. Vai, testiamola. Success! Minchia, l'invisibilità. Energy field interferes with my web gadgets. Not exactly a keeper. Uh-oh. Those armed drones are malfunctioning. They're dangerous, and the self-destruct signal's not working from here. But cloaked, I can get close enough to trigger the destruct mechanism. That drone didn't go far. I'll download its data before I wreck it, so they can ID the problem. Okay, I need to get within 10 meters of the drone to stop it, and I'll need to be cloaked. Nailed it! Okay, now I've got to go visible again so I can swing to the others. Ok ragazzi, praticamente devo diventare invisibile. E praticamente ragazzi devo passare attraverso e premere in teoria. Perfetto. Andiamo. E un altro. Sorry drone, but your data was on. Ma ce ne sono un bel po', Allora, passiamoci attraverso. Better you than me. Ok. Didn't see it coming, did you? Ok. I'm always breaking stuff. Perfetto. Another one bites the dust. Perfetto. Quanti cazzo ce ne sono? Scratch one drone. Are these armed drones even legal? Ok, un altro è andato. Sono gli ultimi due forse, Non forse, sono gli ultimi due. Spidey strikes again. Bene. But it's not worth losing my webs over. Hopefully, Oscorp will figure out armed drones in Manhattan are not a good idea. But I'm not holding my breath. Now they've got the data they need. And the stealth tech is promising, even if it needs work. I think Harry's station is safe. And if they ever work the bugs out,
Maybe I'll whip myself up a stealth suit. Perfetto ragazzi, missione, cose di ricerca, diciamo che l'ho fatta. Ora mi dovrebbe dare missione completata. Ok, e dovrebbe sbloccare l'altra, perfetto. Ma posso trasportarmi senza fare il viaggio, scusa? Sa di no, vabbè ragazzi, andiamo. We are receiving reports of an active bomb in Forza, the area. forza, rapidi, Mobilize rapidi. on Garvey Park. Over. Ok. Un'altra. Hey Pete, do you remember that steam pipe explosion when we were kids? Well, that's what Mom built this station to prevent. It monitors the pressure in the pipes and pinpoints trouble spots. There's a dangerous pressure buildup happening now. I've got to do something about it fast. Oscorp's satellites take seismic images of what's under the streets. If I hit the ground hard enough in the right spots, they can show me the high pressure points. Pressure like this usually means clogged release valves. Once I find them, I should be able to jar the clogs loose with another ground pound. Got my lenses tuned to the research station. High pressure will show up red, normal is blue. Okay, time to move. I've got to drop onto the street hard to generate enough force. Oscillare e tieni premuti per eseguire lo schianto a terra. Boom! Ok. Found a trouble spot. Ok, devo andare da quella roba. Ok. Did Ok. it! That's not the only danger zone. I need to locate the other pressure points. Better hit the ground somewhere else to get a reading. I don't have much time. Ok. Dai, forza che c'è un altro, forse. If Oscorp was actually using Harry's station, they'd have found the problem before it got this bad. Of course, if there is an explosion, they'll blame it on Harry. Boom! Always helps to take the pressure off. Wish it was that easy for life in general. Perfetto. Harry's station prevented a major explosion. They can't justify closing it down now. Not a bad day's work. Già, ci sono niente male, dai. Ci sta. Adesso manca l'ultimo che praticamente è qua attaccato. Molto bene. Ok. C'è l'ultimo di questa zona. Allora, facciamo così e facciamo avvia. Pete, my mom was a big believer in the city steam heating. It's better for the environment than fossil fuels, but high pressure can lead to deadly explosions. This station was designed to monitor the pressure in specific buildings. Help me show Oscorp it's worth the cost. Please. Harry's really invested in preserving his mother's legacy. And who can blame him? There's been a sharp rise in the pressure in some nearby buildings. The problem seems to be caused by faulty regulators. I've got to break them off before the pressure gets too high. And the building explodes. Ah, proprio così. The city will replace the regulators I break. There's no time to do this the polite way. Vabbè ragazzi, corriamo al disastro praticamente perché sennò qua... Luckily, the regulators are on the exterior. A well-placed web shot should take them out. What do you bet Jameson's gonna lead his show tomorrow with a Spider-Man vandalizes building story? Can't leave any of them. Just takes one to cause a blast. È dall'altra parte ragazzi, muoviamoci. Too many people in these buildings. No time to evacuate. It's up to me. Ok.
Una è là sopra. Ehi! Ragazzi, un minuto non so se ce la fa, Wrecking these won't cause any serious problems. The city can fix them easily. Ok? Stavo su questo palazzo, ragazzi, Mannaggia. Ok. Raggio. Perfetto. Okay, better head to the roof and make sure the pressure's vented Perfetto. properly. Ottimo. Nary a peep from my spider sense. No one's safe. I better get out of here before someone asks me to pay for all this. Ok, questo è un altro che è fatto e siamo già a 3 e vediamo un pochettino quello che c'è da fare. Now, this station tracks GPS chips deployed around the city on birds and other wildlife. It collects data on the environment, which Mom wanted, and helps improve GPS on Oscorp tech, which Dad wanted. So, it's actually probably safe. You know what, bud? I should have remembered to tell you not to bother with this one. Hey, the tech here might help me track my missing spider bot. Those things are too expensive to lose. Okay, I boosted the tracking signal on my other spider bot. Now it can track its brother. I lost the other bot's signal in the park, so that's where I'll need to drop this one. Nothing unusual, just taking my spider bot for a walk in the park. You know, okay. It's following the pings from the other spider bot. Let's see where it takes us. Quindi? That algae's already killing fish. And if I don't stop it, it'll work its way up the food chain fast. I whipped up a virus that'll attack it in Harry's lab. But I need a sample of the algae to make it work. Gotta get to the lake, stat. Ok. Got it. Now I need to crack the cell walls, and the only way I can do that in time is with G-force. The quick and dirty way to apply G-force is jump off a tall building. And the tallest one around is Oscorp. I wish I could do this in a lab, but there's no time. Devo raggiungere almeno i centrali. Interessante. Got it! Oh, Now I just have to do it again. I am not eager to repeat that, but I have to. 250 metri, sempre quello. Devo andare alla torre degli eventi, dai. 250 metri, il punto più alto mi sa che è quello lì. Ok. Not low enough. Dai, quasi, ce la facciamo. Good work! Perfetto! Now I can just keep from throwing up. Gotta hurry back to the lake and turn this loose. Andiamo ragazzi, andiamo. Ci abbiamo messo 2 ore per questa roba. E voilà! Diffondiamolo. Madre che schifo, ho fatto veramente sta roba. There. And it's tailored to the toxic algae. Won't hurt normal plant life. Which is good, because a park without plants is just a vacant lot. Siamo maghi ragazzi.
Siamo letteralmente male. Quanti ne mancano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minchia, 10 ne mancano addirittura, raga. Ne mancano veramente tanti, raga. Ma tanti, tanti, tanti. Stopping crime, which leaves, say it with me, Allora, altro punto. Riavvio di Times Square. So, Allora. we installed energy-saving LED billboards all around this area. This station monitors how they're performing. I'm just hoping it saves enough money that Oscorp keeps this program going. Typical. Oscorp ignored the specs and jacked up the voltage going into the billboards. If I don't fix it, they'll explode. People could get hurt. And it would definitely be the end of this station. I need to use my electric webs to shock the screens into shutting down. And I don't have long to do it. Ho capito. Il problema è che c'ho solo 2 colpi in canna praticamente. Di sparagnatele. Ok? Vabbè no, dai, ci ricarico. Ok. Ok, no. Schivato malissimo, raga. Ok. Someone should really bring In back realtà side qua ne painting. serve... No, qua ok, ne basta uno. Ok. Dai, in realtà è easy, dai. Quanto tempo abbiamo? Explosions 35 would make these ads more secondi. interesting. Easy un po' mica tanto, Cioè in 35 secondi devo fare tutta sta roba. Aspetta, vediamo un po'. Ok. Meno male che si ricaricano in fretta, perché di solito vabbè ci mettono di più, però ovviamente è stato velocizzato per fare la missione sicuramente. Ok. Ragazzi, tempo record They could qua. adjust the billboards properly. And they did save a lot of money, which seems to be Oscorp's priority, so I bet this station's in the clear. Meno male. Perfetto ragazzi, meraviglioso ragazzi. Allora, vediamo un pochettino. Ora abbiamo da fare questa qui. Io direi di andare assolutamente lì. E vediamo un pochettino. Allora, mi sono preso un attimino una cosa perché sono andato praticamente a cenare. E allora, vediamo un pochettino. Dai, altro giro, altra corsa, dai. Allora, vediamo un pochettino qua cosa c'è da fare. Prendiamo F. Oh, e dai, Vai, avviamo. Dai ragazzi, carichi. Hey Pete, this lab monitors the health of marine life. And we've got a bunch of medicine on site if you need it. But the effects these diseases have, they are not something any living creature should go through. Looks like there's a bacterial infection in the fish. I better take care of it before the food supply's contaminated. No, Found an antibacterial spray in the lab that should heal the fish. I just need to spray it over the water. And fast, before people start getting sick. First step, get to the dock. I bet whatever's in those barrels Allora, caused the problem. questo qua è Gotta get him out of the water. Rimuovi il barile dall'acqua. Just call me your friendly Ok, neighborhood molto garbage bene. man. Vabbè, sono tutte missioni che comunque riguardano la salvaguardia di New York praticamente, della grande vela. These barrels are smarter than some of the guys I usually Questo qua è fight. un piccolo difetto che grazie a Dio hanno risolto da come ho visto in Spider-Man 2. Praticamente nell'acqua il personaggio è rallentato, cioè non può andare quasi in casa. Grazie a Dio hanno rimosso in Spider-Man 2 sta roba che comunque può andare anche in acqua. Se non mi sbaglio puoi nuotare oppure comunque puoi volare, quindi grazie a Dio l'hanno rimosso perché sennò veramente era una cosa. Ok. Abbiamo un altro barile qua. E adesso vediamo un pochettino. E Now that it's clear, this is a perfect spot to spray. Per spargere il vaccino. Ok. Qua è a posto. If I spread it evenly, the water currents will take it far and wide. Qua è a posto. Che questo qua intendevo ragazzi. Gotta cover a Qua wide è a area. posto. Ok. The fish will spread it to other fish.
Pesci la Good. vabbè. There's not much for me to swing from. Allora, poi further out. andiamo dall'altro. Che Based cazzo on the devo water fare? source, Un'altra there's roba? another area I need to hit. Scusate sì, raga. More barrels. Niente, Definitely the ragazzi, source of the guarda. bacteria. I'll get rid of them. Al primo. Great thing about barrels, Okay. they don't shoot at me. The Secondo. downside is, I don't think these barrels appreciate my quips. E andiamo col terzo. Poi abbiamo il quarto. Poi lì abbiamo il quinto. A posto. All clear to spray. Come on, fishy fishies. This is good for you. 1 su 7. Ok. This is why I never had an aquarium. Perfetto. I bet someone calls this into Jameson as Spider-Man, water polluter. Torniamo alla rimissione, va? Ok. Okay, time to find a spot to scan my finny friends and make sure they're cured. All clean. Well, by the standards of the Tutto a doctors. posto, ragazzi. We stopped an outbreak before it started. It'll be tough for Oscorp to argue this station isn't pulling its weight. Molto bene, molto bene. Ma? Ok, è diventata notte. Allora, un altro ragazzi è esattamente qui, quindi molto molto bene. Faccia fare l'inferno, va? Go Spider-Man! Every street punk thinks you're the next fit! That's gonna leave a mark! Long time no see. Now that's just rude. Perfetto. Gotta get him on the ground! Ok, sono ok ragazzi, spaccate il mouse per questa roba. 4 of them? For criminals, these guys have an impressive social circle. Open fire! Crap, this was a mistake! Vabbè ragazzi, questi qua sono i pesci piccoli, nel senso. Glad I stopped that. Too many crazy drivers in the city as it is. Questi qua si fanno senza problemi. Sable teams, this is Control. What's the status in Murray Hill? Observation post established. No sign of priority target. Perfetto. Altro giro, altra corsa. Ora. Allora. Fuga chimica. Vediamo un po'. Hey, pal. This station tests particulate matter in the air. Now, you'd probably have some science jargony way to say this, but basically, too much is not good. Breve ma These are intenso. troubling but inconsistent. The only way I'll figure out what's going on is to test nearby emissions. But I've got other problems. The sampler's detecting toxic particles. Better check it out. That steam vent's a good place to start. Analisi in corso. There's something in here that doesn't Ah, devo belong. fare sto giochino. Let's analyze it. Ah, questo qua senza questo. Questo qui senza di questo. E c'è questo con l'aggiunta di questo e la rimozione di quell'altro. Perfetto. Sostanza identificata, meno male. Mercury. Mercurio. Bonded with
Something else. Combinato con I altra can't tell merda, what. This obviously isn't confined to one building. Ok. A lot of people are at risk. Vediamo un po' con cos'altro è mischiata sta roba. Let's see what a sample from this can tell me. Allora. Potrebbe essere... no. Sarà questo qui senza questo. Esatto. Qua abbiamo... no. Oddio, in realtà così e così. Poi qua abbiamo... due di questi e una di questa. Perfetto. Vediamo un po'. Acido. Nitric acid in there too. Minchia. But also something else. Però c'è altra merda. Ok, ok. I'm on the right track. Just need to keep following the La trail. traccia This is more porta... widespread than I thought. The whole neighborhood's in danger from this. Dove cazzo porta sta traccia? Lì, finisce lì? Sostanza sconosciuta. Phew. That Minchia. stinks to high heaven. Time to find out what's in it. Ah, facciamo una cosa, facciamo così. Così. E poi così? No. Ok, a posto. No, cosa... ok. Poi questo qua direi di far questo con questo. Esatto, vai ragazzi, siamo i king di sto cazzo di gioco. Minchia. Ethanol. Why is this sounding so familiar? Perché mi suona familiare. Mercury with nitrogen and ethanol. Gotta get back on the trail. When this is over, I'll alert the health department so they can check on the local residents. Ok. Minchia, qua I think I found the problem. qua questa Caustic roba è chemicals are leaking radioattiva out al of those barrels massimo. and into the plumbing. Need to clean up the site fast. Huh. The calcium and silicon in concrete makes it an ideal absorption material. Looks like I'll have to make a mess to fix this mess. One down. Nice, it's warping. Breathing. Gotta stay above this stuff. Last one. Ah, devo farlo in alto. That's it. Sealing the grate with webbing should stop any residual drainage. That could have been way worse. Siamo i Harry's salvatori research di New station just York. proved why it needs to stay open. Ok. Molto bene ragazzi. Adesso dobbiamo andare all'ultimo questo, No, in realtà è minchia. Terzultimo, vabbè dai, terzultimo. C'è molto bene, dai. Hey, Pete. This station's one of my pet projects. I always thought the cellular network was vulnerable to terrorist attacks, so I set this up to monitor it. Can you do me a favor? Look for anything suspicious. Uh-oh. It's not terrorists, but there's a glitch in the system that's causing interference. And if I don't fix it, it'll bring the whole network down. Right now it's only affecting the most sensitive equipment, like mine. I need to stay outside the areas of interference while I fix the cell towers. Ok. There. I set my lenses to show me the danger zones. Gotta fix the cell towers before the whole city's comms go down. Ah! Gotta get out of here! That's the downside of all the tech in my mask. That hurt. Ragazzi, questo è un piccolo problema, Ripariamo sta cosa urgentemente. One down. But I'll need to fix 3 more to solve Ne the mancano problem. 3 per risolvere il problema. Quindi devo farne altri 3. Bet I can use those helicopters to swing. So much depends on cellular networks now.
crash would affect police, hospitals. It'd be as bad as a blackout. Gotta hurry. Soon the whole system's gonna go. Got it. The job's only halfway done. Metà dell'opera, molto bene. Oh man, I wish there was a way to fix this for everyone except people who use their phones in movie theaters. Veloce. The problem's getting worse. I'm running out of time. Invisible walls closing in. I think got that one fixed. Bought me some time, but I can't slow down. Minchia ragazzi, guardate quanti elicotteri. Can't waste a second. Getting to be a tight... Ok. Minchia no. Cioè non posso andare più su? Veloce. Bam! Oh, Now New Yorkers can share their domestic disputes on the subway again. And emergency services are safe, which is, you know, also meno important. male. If the network had crashed, it would have cost Oscorp a bundle to fix their comms. They'll want to keep this station up and running. Harry's project should be safe. Beh, tanta roba. Ok, avanti un altro. Okay, Pete. This lab has feeders to lure in birds and analyze their droppings. Yeah, that's right. I got an MBA to test bird poop. Vabbè. Seriously though, you probably know that birds carry diseases that affect people, and we need to make sure they're healthy. You know, I really wish I was there to hear your finest toilet humor on this one. Uh-oh. Già. The pigeons are infected with a serious strain of avian flu. Oh madonna And it's ragazzi. already mutated to a form that can Grave. spread to humans. Gravissimo. Okay, Harry's lab had everything I needed to make a vaccine. Gotta spread it fast, or the pigeons will be like rats with the bubonic plague. Ah. Best bet's dispersing it at 3 major migration points. Luckily, the station told me where they are. Beh, grande cosa, dai. First migration point's in a park. Ma Birds intanto... there should spread the Minchia. vaccine to their buddies. Il primo è bello lontanuccio, eh. Pigeons put up with me swinging through their Ah, devo territory, andare so I owe them a praticamente favor. dritto. I bet the Avengers never have bird poop missions. Seguiamo il navigatore, anche vabbè non è un navigatore, però vabbè. Lo chiamo navigatore io. Allora, tutto dritto. Here we go. The Ok. vaccine's airborne, so I'll just spray it into the trees. Ah, ok, prima è fatta. Ok. Ok. E quante ne manca? Che è questo qua. Ok. E ne manca quello lì, ragazzi. Ok. Okay, 1 down, 2 to go. Primo è andato. The spray won't bother people or other animals, but it'll cure the pigeons. Or trigger the zombie Ragazzi, pigeon qua apocalypse. che cosa dobbiamo fare? La contaminazione, ok, basta che passiamo per di qua. Questo dovrebbe andare bene. Ah, passiamo per di là. Facciamoci una corsetta. Ok. Watch it! Perfetto, un altro poco rischio di ammazzare qualcuno. And one more Perfetto. left. Minchia, 600 metri l'altro, I ok. wonder what Jameson will make of this.
Spider-Man spreads chemtrails seems like a good bet. I like helping animals. They don't call me a menace or shoot at me or anything. I wonder if it'd be stretching things if I added veterinarian to my resume. Sto provando, solo che non va. Okay, that should work fast. I better scan some pigeons to make sure. Ragazzi, che dire? Abbiamo finito tutte quante le stazioni di ricerca del buon Harry. E che dire? Direi che per questo è tutto. Mi raccomando, lasciate un bel like, iscrivetevi, mettete campanellina quando vi auguro una buona giornata.